In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intui gratia Dei. Magnificatum meam. Iudica me, Deus, discerne causa mea, vigente non sancta, ab homine iniquitoso erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quae me repelisti et coercisti silentiae, non fugibile inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me reduxerunt, et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et intuebo ad altare Dei magnificatum meam. Confidebo tibi in cithara, Deus, Deus meus, quaeris animam meam, quae conturbas me? Spero Deo, quondam autem confitibor illis altari vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Intui gratia Dei. Ad magnificatum meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Et fēcit terram. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beati Michaeli Archangeli, Beati Bonifatiis, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis confessatis, peccavi misericordiae, brevet opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Domino Deo nostrum. Beata Virgo potens Deus, in dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi misericordiae verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi, Pater, orare pro me ad Domino Deum nostrum. Miserere tuum Dei, potens Deus, in dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Remissionam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum concediat nobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversos vivificabis nos, adepti voluntatem te, ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare timor nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Benedicite Dominum omnes angeli eius, potentes virtuti qui facitis verbum eius, ad hodiernae vocem sermonis eius. Benedicat anima mea Dominum, et omnia quae in me sunt nominis sancto eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Benedicite Dominum omnes angeli eius, potentes virtuti qui facitis verbum eius, ad hodiernae vocem sermonis eius. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File Unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipere peccationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ineffabili providentia sanctos angelos tuos ad nostram custodiam mittere dignaris, largire supplicibus tuis, et eorum semper protectione defendi et aeterna societate gaudere, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Exodi. Haec dicit Dominus Deus: Ecce ego mittam angelum meum qui praecedat te, et custodiat in via, et introducat in locum quem paravi. Observa eum et audi vocem eius, nec contemnendum putes, quia non dimittet cum peccaveris, et est nomen meum in illo. Quod si audieris vocem eius, et feceris omnia quae loquor, inimicus erit inimicis tuis, et affligeam affligentes te, praecedetque te angelus meus. Deo gratias. Angelis suis Deus mandatus est et custodiant tecum in viis tuis, in manibus portabunt te, nequinquam offendas rapaverint pedem tuum. Alleluia, alleluia. Benedicite Dominum omnes servitores eius, ministri eius qui facis voluntatem eius. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore asserserunt discipuli ad Iesum dicentes: Quis putas maiores in regno caelorum? Et advocans Iesus parvulum statuit eum in medium eorum et dixit: Amen dico vobis, nisi conversi fueritis aedificia minis sicut parvuli, non intraveris in regnum caelorum. Quicumque ergo humiliavit se sicut parvulus iste, hic est maior in regno caelorum. Et qui susceperit unum parvulum talem in nomine meum, me suscipit. Qui autem scandalizaverit unum de pusillis istis, qui in me credunt, expedit ei ut suspendatur mola asinaria in collo eius, et demergatur in profundo maris. Ve mundo a scandalis! Necesse est enim ut veniant scandala, verum tamen ve homini illi per quem scandalum venit. Si autem manus tua et pes tuus scandalizat te, abscide eum et proice abs te. Bonum ubi tibi est ad vitam ingredi debilem vel claudum, quam duas manus vel duos pedes habentem mitti in ignem aeternum. Et si oculus tuus scandalizat te, erue eum et proice abs te. Bonum tibi est cum uno oculo in vitam intrare, quam duos oculos habentem mitti in Gehennam ignis. Videte ne condemnatis unum ex his pusillis. Dico enim vobis, quia angeli eorum in caelis semper vident faciam Patris mei qui in caelis est. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Benedicite Dominum, omnes angeli eius, ministres qui facitis verbum eius, adaudianam vocem sermonum eius. te, fratres meus. Supplicant Dominum sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Verum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et gratias agere, Domine, sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorantur dominationes et tuam potestates caeli cumque virtutes et beati Seraphim socii in laudatione concelebrant, cum quibus et nostras voces submittibus ad deprecamus voce confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobiscumque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audimus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos Deus. Domine nos Deus. Domine nos Deus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis causatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad bonum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Benedicite omnes angeli Domini Dominum, hymnum dicite et superlatium in saecula. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sumpsimus, Domine, divina mysteria sanctorum angelorum tuorum festivitate laetantes. Quaesumus, ut eorum protectione ab hostium iugiter liberemur insidiis, et contra omnia adversa muneamur, per Dominum nostrum Iesus Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, et Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homines ex Deo, quo nomen erat Ioannes. Hic vini testimonium et testimonium imperibile, de lumine ascesae in perimum. Non illa te illa lux, sed testimonium imperibile de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, sed mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, et dedit illis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, non ex sanguinibus, nec ex voluptate carnis, nec ex voluptate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vidimur gloriam eius, quam Unigeniti Patris, cum gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus probum, a te clamantem propitia respicere, et intercedente gloriosa Immaculata Vergine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponsu et beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et graduatione sanctae basilicae Regis Praeceptis refundimus, misericors et benedict exaudi per hunc Christum Redentorem nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in praedio contra iniquitiam et insidias diaboli, et presidium impetrare Deos supplicamur, tuque principes caelestes Satanas conspectus malignos, qui ad perditionem animarum perturbantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis.